Aleluya. Cuando pienso en el Señor, lo que Él ha hecho por mí, puedo gritar, aleluya, gracias Cristo. Cantaré de tu nombre, oh Señor, de tus maravillas contaré, solo en ti me alegraré. En tu presencia danzaré y con regocijo entraré ante tus puertas, mi Señor. Cantaré de tu nombre. Cantaré de tu nombre, oh Señor, de tus maravillas contaré y solo en ti me alegraré. En tu presencia danzaré y con regocijo entraré ante tus puertas, mi Señor. Con alegría. Con alegría y con gozo en mi corazón, te alabaré y declararé al mundo que no puedo dejar de cantar, no puedo dejar de brillar, no puedo dejar de alabar y de decir tu nombre. No puedo dejar de cantar, no puedo dejar de brincar, no puedo dejar de alabar y de decir tu nombre. Contaré de tu nombre, oh Señor, de tus maravillas contaré y solo en ti me alegraré. En tu presencia danzaré y con regocijo entraré ante tus puertas, mi Señor. Con alegría, vamos. Con alegría y con gozo en mi corazón, te alabaré y declararé al mundo que está listo. No puedo dejar de cantar, no puedo dejar de brincar, no puedo dejar de alabar y bendecir tu nombre. No puedo dejar de cantar, no puedo dejar de brincar, no puedo dejar de alabar y bendecir tu nombre. No puedo dejar de cantar, no puedo dejar de brincar, no puedo dejar de alabar y bendecir tu nombre. No puedo dejar de cantar, no puedo dejar de brincar, no puedo dejar de alabar y bendecir tu nombre. Con alegría y con gozo en mi corazón, te alabaré y declararé al mundo que no puedo dejar de cantar, no puedo dejar de brincar, no puedo dejar de alabar y bendecir tu nombre. No puedo dejar de cantar, no puedo dejar de brincar, no puedo dejar de alabar y bendecir tu nombre. No puedo dejar de cantar, no puedo dejar de brincar, no puedo dejar de alabar y bendecir tu nombre. Una vez más. No puedo dejar de cantar, no puedo dejar de brincar, no puedo dejar de alabar y bendecir tu nombre. Oh sí, Señor, te alabaré, Señor. Oh, gracias, Señor. Oh, bendito, bendito, bendito. Bendito tú eres. Un fuerte grito de júbilo. Gracias, Cristo. Gracias, Señor. Diga conmigo, esta es mi Biblia. Say with me, this is my Bible. Es la palabra de Dios para mi vida. It's the word of God for my life. Me dice It tells me lo que soy con Cristo. what I am with Christ. Me dice It tells me lo que tengo
what I have con Cristo. with Christ. Me dice It tells me lo que puedo what I can con Cristo. with Christ. Voy a recibir la palabra de Dios. I'm going to receive the word of God. Mi corazón está preparado. My heart is prepared, Y le prohíbo al diablo and I forbid the que devil robe la semilla to steal the seed que va a ser sembrada that will be planted. en el nombre de Cristo In the name of Jesús. Jesus Christ. Amén. Amen. Así de pie, vamos a recibir a quien Dios ha puesto que nos traiga la primera palabra para este año. On our feet, we'll receive the person who God Yo placed in sé our que hearts es for de the first Dios. word of this year, and I know it's from God. Para mí un orgullo, It's un placer, I'm honored. It's a pleasure. y lo mismo para la hermana Gloria, And the same for our sister una Gloria. gran bendición It's a great blessing que esta mañana nos trae la palabra de Dios, that this morning she's bringing the word of God. mi hija Adriana. My daughter, Adriana. Extienda su mano sobre ella y vamos a orar. If you can extend your hand, we're going Vamos to a say a prayer. bendecirle. We're going to bless her. Padre amado, te doy muchas I gracias give you thanks por el privilegio, Padre, for the privilege, Father, que das a un hombre, a una mujer, that you give a man or a de woman compartir tu bendita palabra. of sharing your blessed word. Eres tú hablando It is you y speaking, oro que hables al corazón, and Padre I amado. speak that I pray Que that en you esta speak to the heart mañana, this Señor morning. bendito, todos nosotros, All of us, saliendo de acá, as we leave this place, podamos decir, that we may say, Dios me habló, God spoke to me. en el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amen. Amen. All right, if that clap was for me, thank you. But if that was for God, he deserves much better. Can Si we ese- give him praise? Si ese aplauso fue para mí, gracias, pero si fue para This is your Dios, time, vamos your a dar lo personal más time recio. to thank him because you're here. It's 2021. You made it. Es 2021, Give your la praise to hiciste, God dale right now. gracias a Thank you, Dios. Jesus. Gracias Thank you, Dios, Jesus. gracias Thank you, Jesús, Jesus. gracias. Thank you, Jesus. All right, let us open our Bibles before you sit down. Antes de que se sienten, vamos a abrir nuestras Biblias. Matthew 7. Mateo 7. Matthew 7, Mateo 7, verses 24 to 27. versículos 24 al 27. When you have it, say amen, please. Cuando lo diga, diga un fuerte amén. Good. There's still a few more looking for it. Help your Okay. neighbor if you can. Si Matthew puedes, 7, 24 to 27. si puedes ayudar a tu compañero para que encuentre la cita, si puedes, ayúdales. Matthew 7, 24 to 27. Say amen when you have it. Mateo 7, There we go. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house, yet it did not fall, because it had its foundations on the rock. But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house, and it fell with a great crash. You may be seated. Pueden tomar asiento. For those of you who take notes, Para los que toman nota, and I hope many of you do because you can use these notes throughout your life when Pastor brings messages. y espero que sí lo hacen porque esas notas te ayudan cuando escuchas otros mensajes. The title of my message is, Can Your House Survive the Storm? El título del mensaje hoy es, ¿puede tu casa sobrevivir la tormenta? Can your house survive the storm? ¿Podrá tu casa sobrevivir la tormenta? It's going to be based off Matthew 7. Esta va a estar basada en Mateo 7 And I want you to read the verse that we just read, 24 through 27, y quiero que leas los versículos que acabamos de leer and replace the word house with life. y quiero que reemplaces la palabra casa con vida. So if you can read it in Spanish as well, okay? Okay. So verse 24, therefore everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his life on the rock. Cualquiera pues que me oye estas palabras y hace lo compararé a un hombre prudente que edificó su vida sobre la roca. The rain came down,
the streams rose, and the winds blew and beat against that life. Yet it did not fall, because it had its foundation on the rock. Descendió lluvia y vinieron ríos y soplaron vientos y golpearon contra esta vida y no cayó porque estaba fundada sobre la roca. My question today is, Mi pregunta hoy es, can your house survive the storm? ¿podrá tu casa sobrevivir esta tormenta? Let me ask this. Déjame preguntar esto. Did your house survive the storm of 2020? ¿Sobrevivió tu casa, tu vida, lo que pasó en el 2020? Did you make it? ¿Lo pudo hacer? Did you barely make it? ¿Lo hizo como a panzazo? Did it affect your house? ¿Afectó tu hogar? What is your house made of? ¿De qué está hecha tu casa? As I was studying this, it's funny how God works. I have children, so he brought to me the story of the 3 little pigs. Tengo hijos y mientras estudiaba para esta historia, es curioso porque Dios me recordó la historia de los 3 cochinitos. He says, is your house weak? Is your life weak? Y me preguntó, ¿está tu casa débil? ¿Está tu vida débil? Do you doubt God? ¿Dudas de Dios? Why, God? ¿Por qué Dios? Where are you? ¿Dónde estás? Is your house made out of wood? ¿Está tu casa hecha de madera? It's a little sturdy. Resiste, dura. You know about God. Tú sabes de Dios. You know about the Bible. Tú sabes de la Biblia. You've heard of what God can do. Has escuchado de lo que Dios puede hacer. Or is your house made out of brick? O está tu casa hecha de ladrillo. You are confident Estás confiado in the God that you serve. en el Dios que tú sirves. No weapon formed against me shall Y prosper. dices, nada que venga contra mí prosperará. How is your house? ¿Cómo está tu casa? When building a house, Cuando están construyendo una casa, the first thing they do after finding the site, the piece of land that you want to build off of, lo primero que hacen cuando ya miran el sitio donde quieren construir is the foundation. es la fundación. How is your foundation? ¿Cómo está tu fundación? Your foundation should be strong, Tu fundación debe ser fuerte, unchangeable, que no cambie, permanent. permanente. It's supposed to support the anchors within the building. Debe de aguantar, soportar las anclas del edificio. It's supposed to prevent you from sinking. Debe de prevenirte de que se hunda. How is your foundation? ¿Cómo está tu fundación? Is your foundation weak ¿Está tu fundación débil or is it strong? o está fuerte? You cannot have a strong foundation with weak faith. No puedes tener una fundación fuerte con una fe débil. Foundation La fundación symbolizes simboliza faith. fe. Pastor's been talking about faith for the past few weeks. El pastor ha estado hablando acerca de la fe por unas semanas. He's been telling us and warning us he believes that the next couple of months are going to be hard. It's not over yet. Él cree y piensa que tenemos unos difíciles meses por delante. How is your faith? ¿Cómo está tu fe? What is your faith made of? ¿De qué está compuesta tu fe? In many storms, En muchas tormentas there's a common factor. hay un factor común. Rain. ¿Again? Rain. Lluvia. In this passage in Matthew, En este pasaje en Mateo, we see rain as trials and tribulations. miramos a la lluvia como tribulaciones, como problemas. What was your rain this ¿Qué year? fue tu lluvia el año pasado? What was your tribulation? ¿Qué fue tu tribulación el año pasado? Was it loss of employment? ¿Perdiste tu trabajo? Was it a decrease in income? ¿O tus ingresos bajaron? Was it sickness? ¿Fue enfermedad? Divorce? ¿Divorcio? If your foundation is strong, Si tu fundación está fuerte, you should be able to look at that rain, debes de poder ver a esa lluvia, those trials and tribulations, esas pruebas y tribulaciones, and say, devil, y decir, diablo, what you meant for evil, lo que tú intentaste para God mal, is going to turn around and make it for Dios good. lo va a voltear para bueno. Instead of looking at the rain as a problem, En vez de mirar a la lluvia como un problema, we can see it as a way of revealing what's inside us.
Podemos verlo como una cosa que revela lo que hay dentro de nosotros. What's inside us? ¿Qué es lo que está dentro de nosotros? The Word of God. La palabra de Dios. The promises of God. Las promesas de Dios. Matthew 7:24 says two things. Mateo 7:24 dice dos cosas. It says that it requires, in order to be like the wise man, it requires two things. Dice, para ser como el hombre sabio se requieren dos cosas. One, Una, listen to his words. escuchar sus palabras. Two, Dos, put them into practice. ponerlas en práctica. Listen to his words. Escuchar su voz, Listen to his words escuchar sus palabras and put them into practice. y ponerlas por obra. Let's go to James 1:22. Vamos al libro de Santiago 1:22. When you have it, say amen. James Cuando la encuentra, 1:22. diga un fuerte amén. James 1:22 says, "Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says." Do not just listen to the words. No nomás escuchemos las palabras, Do what it says. hagamos lo que dice. When we put God's word into practice, Cuando ponemos la palabra por obra, we make it personal. la hacemos personal. It's my promise. Es mi promesa. God gave me that promise. Dios me dio a mí esa promesa. When we don't put his word to practice, we're unsteady. Cuando no la ponemos por práctica, como que tambaleamos. Knowledge is useless when you don't put it into practice. Conocimiento no sirve de nada si no lo pones por obra. What's the use of you knowing how to make a cake if you don't make a cake? ¿Qué es el propósito de que tú sabes cómo hacer un pastel, que sepas cómo hacerlo y que no lo hagas? What's the use of you knowing how to fix computers if you don't fix computers? ¿De qué te sirve saber componer computadoras si no las compones? We must put his words into practice. Tenemos que poner su palabra por obra. So let's go back to the foundation, our faith. Vamos a regresar a la fundación, que es la fe. What does your faith consist of? ¿De qué consiste tu fe? Does your faith consist of doubt ¿Consiste tu fe de duda or promises? o promesas? Is the doubt, I don't see God in my situation, where is he? Dices, no veo a Dios en mi situación. Es que ¿dónde está? Or do you have the promise of Romans 8:28? And we know that in all things, God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. O citas la cita de Romanos 8:28, donde dices que Dios pues suplirá todo lo que os falte conforme a sus riquezas en gloria. What is the doubt in your life? ¿Qué This is hard. I don't know how to do this. Dices, es que eso está difícil, no sé cómo hacerlo. Or do you have Philippians 4:13 that says, I can do all things through Christ who strengthens me? O tienes Filipenses 4:13 que dice, yo todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Is your doubt in life, I'm useless. I have nothing left to give. O a lo mejor tu duda dices, es que no sirvo, no God tengo can't nada que use dar. me. He Dios has no no me puede plan. usar, no tiene plan. Jeremiah 29:11 is the promise. Jeremías Do you 29:11 have that es una promise? promesa. ¿Tienes esa promesa? For I know the plans I have for you, Porque yo sé los planes que tengo hacia ti. declares the Lord. Declara el Señor. Plans to prosper you and Planes not para harm you, prosperarte y no de hacerte daño. to give you hope and Para a darte future. esperanza y futuro. What does your faith consist of? ¿De qué consiste tu fe? This past year, 2020, Este año que pasó, 2020, for many of us, our faith was tested. mucho de nuestra fe fue puesta a prueba. Jobs were lost. Se perdieron trabajos, We lost income. perdimos ingresos, Because we didn't have enough income, we had to budget what we had to buy. tuvimos que hacer un presupuesto en lo que podíamos comprar. So we went out and got the important things. Compramos las cosas importantes, Toilet paper, papel del baño, soap, jabón, paper towels. servilletas. And then the stores started putting limit on that.
Y luego en las tiendas pusieron límite en esas cosas. 2 packages of toilet paper, 2 paquetes de papel del baño, 2 packages of paper towels, 2 paquetes de servilletas, 2 bottles of soap, 2 botellas de jabón, 2 packages of meat, 2 paquetes de carne, 2 packages of chicken. 2 paquetes de pollo. But can I tell you something? Pero, ¿te puedo decir algo? You can't put a limit on God. No puedes poner límite a Dios. You cannot put a limit on God. No le puedes poner límite a Dios. He is more than enough. Él es más que suficiente. His word is Su more than palabra enough. es más que suficiente. He has more than what you Él need. tiene más de lo que tú He gives necesitas. above and beyond Él da más allá for your cup overflow. para que tu copa rebose. How is your foundation? ¿Cómo está tu fundación? How is your faith? ¿Cómo está tu fe? Are you taking care of it? ¿La estás cuidando? We have to take care of our faith. Tenemos que cuidar nuestra fe. How do we do that? ¿Cómo lo hacemos? Check your foundation. Checa tu fundación. Check your faith. Checa tu fe. Are there any cracks? ¿Hay por ahí estrías o que se está rompiendo? Fill those cracks with God's word. Llénalos con la palabra de Dios. I lost my job. What am I going to do? Perdí mi trabajo, ¿qué es lo que voy a hacer? That's a crack in your foundation. Es como que se está estrellando la fundación. Fill that crack with Matthew 7:7. Llena ese que se está rompiendo con Mateo 7:7. Ask and it shall be given to you. Pida y se os dará. Seek and you shall Busca find. y encontrarás. Knock and the door will be open to you. Toca y la puerta se te abrirá. There's promises in God's Hay word. promesas en la palabra de Dios. Fill those cracks Llena with God's esos word. huecos con la palabra de Dios. How can you maintain your faith on a daily basis? ¿Cómo puedes mantener tu fe en el diario vivir? Let's go to 1 Chronicles Vamos al libro de Primera de Crónicas 16:11. 16:11. 1 Chronicles 16:11. Primera de Crónicas 16:11. If you have it, say amen. Si lo tiene, diga amén. It says, look to the Lord Dice, busca a Jehová and his strength. y su poder. Seek his face Busca su rostro. sometimes, A veces. every now and then, No siempre. when you feel like it. Cuando te tengas el humor para hacerlo. No. What does No. it say? ¿Qué es lo que dice? Seek his face always. Dice, busca su rostro continuamente. That's how you maintain your faith. Así es como mantienes tu fe. Is your foundation strong? ¿Está tu fundación fuerte? Is it fire resistant? ¿Resiste el fuego? Is it water resistant? ¿Resiste el agua? It can be. Si puede resistirlo. Go to Isaiah Vamos al libro de Isaías 43. 43. Isaiah 43, Isaías 43, verses 2 and 3. versículos 2 y 3. Sister got it already. Isaiah 43, 2 and 3. When you pass through the waters, I will be with you. Amén. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. Amén. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze, for I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I gave Egypt for your ransom, Cush and Seba in your stead. In your fire, Tu fuego in your rain, your flooding, o tu inundación o tu río, he will be with you. Él estará contigo. When your faith is this strong and that comes about, Cuando- you're able to stand and say, I'm going through this. I will not be burned. I will not be touched. This is not going to affect me. That Sorry. was a lot. Ok, si tu fe está fuerte, no importa lo que venga contra ti, tú vas a decir, no vas a poder vencerme. Can you survive the storm? ¿Puedes sobrevivir la tormenta? Pastor says in the next couple of months it's going to be hard. El pastor dijo, los meses que vienen van a ser difíciles. So this storm is not quite over. Esta tormenta aún no se ha terminado. Can your house, can your life survive this storm?
¿Podrá tu vida sobrevivir esta tormenta? As I was studying this, I looked up the definition for the word survive. Mientras estudiaba, busqué lo que significa la palabra sobrevivir. And it means to remain alive Y significa manteniéndote vivo or exist. o existir. So I thought about that. Pensé en esto. You can survive many things. Puedes sobrevivir muchas cosas. You can survive an illness. Puedes sobrevivir una enfermedad. It'll have a lasting effect on you, Tendrás secundarios efectos, but you survived. pero sobreviviste. You can survive unemployment. Puedes sobrevivir que te falte el empleo. You had money saved, A lo mejor tienes dinero ahorrado, but you barely made it. pero la hiciste como apenas la hiciste. Last year, maybe you were surviving paycheck to paycheck because it was so hard. Y a lo mejor el año pasado vivías de cheque por cheque porque estaba muy difícil. But you survived. Pero sobreviviste. So I thought about that. Pensé sobre esto I'm like, I don't know about this, God. Survive? y pensé, ¿sobrevivir, Dios? I mean, the devil comes at us hard. El diablo viene contra nosotros duro. He beats us hard. Nos da duro. We're on the ground crawling, calling out your name. Estamos en el piso arrastrando, gritando por tu nombre. But we survive. Pero sobrevivimos. Mentally picturing that, Estaba tratando de mirar eso en mi mente, visualizarlo. that's not a very good picture. Y no es una foto, una escena muy bonita. Or imagination. O el que te imaginas, no es una imaginación tan bonita. I don't, it didn't look very encouraging, No, very motivating. no me motivaba ese pensamiento. So I was talking to God about it, and He took me to Ephesians 6:13. Estaba hablando a Dios sobre esto y me llevó a Ephesians a 6:13. Efesios 6:13. Every version is different. Otras versiones son diferentes. This says, in my version, it says, therefore put on the full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground. And after you have done everything, to stand. In Spanish, I believe it says, Estar firmes. resistir. Estar firmes. Another word is estar firmes, or another word is to stand, literally to stand. Y literalmente quiere decir que te pares, que estés en pie. So I thought, okay, Solo pensé, ok, stand. estar de pie. Because you can survive laying down, Porque puedes sobrevivir acostado, but God wants us to stand. pero Dios quiere que estemos en pie. So, okay, I kept thinking about it, talking to God about it, Estaba pensando y hablándole a Dios sobre esto and it says to stand. y dice que parados, And estar then- en pie. Verse 14, it says, stand firm. Y el 14 dice que parándose firme. Okay, so you can stand like this. Puedes pararte así, You can stand like this. puedes pararte cruzado de brazos, But it says to stand firm. pero dice que te pares firme. What is to stand firm? ¿Qué significa pararte firme? I think of our soldiers Pienso en nuestros soldados, standing at attention, parándote en atención, firm. firme, Nothing can move them. que nada los puede mover. They have the mentality that they will not be defeated. Tiene la mentalidad de, sabes que no voy a ser derrotado, Stand firm. parándote firme. So I was like, wow, God, that's good. Y pensé, oh Dios, eso es bueno. So I said, what's another word for stand firm? ¿Y qué es otra palabra que significa parándote firme? Withstand, which would be resistir. Ok, withstand, que es resistir. Withstand means to remain undamaged. Y significa que no hay ningún daño, que no causa daño, It means to remain unaffected. que no te afecta, o sea, no te toca. So think about 2020. Piensa el 2020. Were you withstanding 2020? ¿Estuviste resistiendo Or did you 2020? survive ¿O 2020? sobreviviste el 2020?
What do you want to do? ¿Qué es lo que quieres hacer? Do you want to survive the next couple of months? ¿Quieres sobrevivir los meses que vienen? Or do you want to withstand the ¿O next couple quieres of months? resistir los meses que vienen por delante? How is your foundation? ¿Cómo está tu fundación? You might say, my foundation's great. Y has de decir, mi fundación está buena, está grande, está buena. I have no cracks. No tengo ningún hueco. I'm good. Estoy muy bien. That pandemic didn't affect me. Esa pandemia no me afectó a mí. I did not lose income. Yo no perdí ingresos, I did not lose my job. no perdí mi trabajo. Thank you, Jesus. But be careful. Gracias, Jesús, pero ten cuidado. Because if you noticed, Porque si te fijas, it was I, era todo yo. Yo. No. That's a crack. Eso ya es un huequito. That's pride. Eso es orgullo. And what does the Bible say about ¿Y pride? qué dice la palabra de Dios sobre el orgullo? Pride comes before the fall. Que el orgullo viene antes que la caída. Check your faith. Checa tu fe. It's not you. No eres tú. God Dios took you through the pandemic. te llevó por esta pandemia. God Dios kept your employment. fue el que mantuvo tu trabajo. God Dios kept your income. mantuvo tus ingresos. God did it. Dios lo hizo. You had nothing to do with that. Tú no tuviste nada que ver con eso. Inspect your foundation. Inspecta tu fundación. Take care of it. Cuídala. Maintain it. Manténla. His word is a lamp unto our feet. Su palabra es lámpara a nuestros pies. Water your foundation, your Échale agua a tu fe with his word. con su palabra. Practice 1 Chronicles 16:11. Practica la primera Crónicas 11 16:11. 16:11. Seek the Lord continuously. Busca al Señor continuamente. Even if your faith is strong, Aunque tu fe sea fuerte, seek him continually. búscalo continuamente. You might say that your foundation is cracked. A lo mejor has de decir que hay huequitos en tu fundación. I know someone Yo sé de alguien who specializes in cracked foundations. que se especializa en los huecos en la fundación. His name is the Holy Spirit, Su nombre es el Espíritu Santo and he gives free inspections. y Él da las inspecciones gratis. He fills those cracks with the word of Él God. las llena con la palabra de Dios. Ask him to bring those promises of God to your memory. Dile que traigas recuerdos a tu memoria. You might say, I don't know how I'm going to pay these bills. A lo mejor dices, no sé cómo voy a pagar estos biles. Allow the Holy Estos Spirit to fill that crack Deja que el Espíritu Santo llene esos huequitos. with Philippians 4:19. Con Filipenses 4:19. What does that say? ¿Qué es lo que dice? My God Mi Dios shall supply pues suplirá all my todas needs mis necesidades according to his conforme riches sus riquezas in y glory. gloria. And his riches are many. Y sus riquezas son muchas. His riches are not limited. Sus riquezas no son limitadas. Fill those cracks with God's word. Llena esos huecos con la palabra de Dios. Maybe your foundation is weak. A lo mejor tu fundación está débil. And like Matthew 7:27, Y como Mateo 7:27, your house fell with a great crash. y a lo mejor tu casa cayó. I know a wonderful builder. Yo sé alguien que construye, He has a 5-star rating. tiene las 5 estrellas. His Google reviews are excellent. Los reviews de Google son excelentes. His work is backed by his word. Su trabajo está respaldada por su palabra. He's available Él está disponible and ready to get started right y away. está listo para empezar ya. Everyone is approved. Todos están aprobados. The only down payment, El único pago que de enganche que tienes que dar, the only down payment needed to start this building o el enganche que se necesita para empezar este edificio, is faith the size of a mustard es seed. la fe del tamaño de una mostaza. And the only requirement needed, Y lo único que se requiere, he doesn't look at your income, no mira tus ingresos, he doesn't look at your status, no mira tu estatus, he doesn't look at anything, your bills, nothing. Él no mira tus pagos, Él no mira nada. All he wants Todo lo que Él quiere is your heart. es tu corazón. That's all he wants. Es todo lo que Él quiere.
For those of you who are writing notes and wrote down the title of the message, Can My House Survive the Storm? Los que están tomando notas y escribieron, ¿podrá mi casa sobrevivir esta tormenta? I want you to go back Quiero que regreses and cross out the words can and survive. Quiero que pongas una X en las palabras que donde dices puede, vas a cruzar esa palabra, y sobrevivir la vas a cruzar también. And you're going to replace those words with will withstand. Y las vas a reemplazar con van a resistir. Van y resistir. So now you have my house will withstand the storm. Y ahora vas a tener mi casa estará firme en la tormenta. My house will withstand the storm. Mi casa estará firme en la promesa, en la tormenta. You have what it takes to withstand. Tú tienes lo que necesitas para resistir. All we have to do is practice it. Lo único que tenemos que hacer es practicarlo. Practice it. Practicarlo. Practice it. Practicarlo. Practice it. Practicarlo. Reading the word every day. Leyendo la palabra todos los días. Speaking the word every day. Hablando la palabra todos los días. Claiming the word every day. Clamando las palabras todos los días. God has everything you need Dios tiene todo lo que tú necesitas to withstand. para resistir. Your house will withstand the storm. Tu casa va a resistir la tormenta. Let's close our eyes and bow our heads. Vamos a inclinar nuestro rostro, cerrar nuestros ojos y inclinar nuestro rostro. Father God, Dios Padre, I thank you, Lord, te doy gracias, Señor, for this opportunity por esta oportunidad to share the word. de compartir tu palabra. You have placed it in my heart to give, Has puesto en mi corazón de dar, and I ask, Lord, y pido, Señor, that this word not return void, que esta palabra no regrese vacía, that your people stand on your word que tu pueblo se pare en tu palabra and put it into practice. y la pongan por obra. Father God, you are a God of many chances. Dios, eres un Dios de muchas oportunidades. So if we failed in our faith, Solo si fallamos en nuestra fe, forgive us perdónanos and help us to stand up, y ayúdanos a podernos stand firm, pararnos firmes and withstand the storm. y resistir la tormenta. It's hard to go through this storm, Father God, without you. Es difícil pasar esta tormenta sin ti, Señor. And with you, Father God, Y contigo, Padre, you make ways when no one can make a way. tú haces camino cuando nadie puede hacer camino, Señor. Father God, Padre, Señor, show us enséñanos what we need to do lo que necesitamos que hacer to strengthen our faith. para fortalecer nuestra fe. Holy Spirit, Espíritu Santo, bring to us tráenos the verses los versículos that we can apply que podemos aplicar to those cracks. a esos huecos. Knowledge of the word is useless. El conocimiento de Dios no sirve de nada. Help us to put God's word into practice. Ayúdanos a poner tu palabra por obra. In Jesus' name, En el nombre de Jesús. amen. Amén. Esperamos que hayas disfrutado de este mensaje de bendición con el pastor Germán Ballesteros del Centro Cristiano Internacional. Centro Cristiano Internacional está localizado en el 4151 Culebra Road, San Antonio, Texas 78228. Te queremos hacer la invitación para que disfrutes de uno de nuestros servicios. Nuestros servicios comienzan los domingos a las 10 de la mañana y 6 de la tarde y los miércoles a las 7 de la noche. Para más información puedes llamar al 210-434-6428. Y si tienes una petición y quieres que oremos contigo, nos puedes llamar al 210-435-5788. Y recuerda que Dios te ama y tiene un plan para tu vida.